Ҫулсерен ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарникунӗнче Раҫҫейре строительсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансемпе паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Вӑл ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе икӗ предприятие ҫитсе курчӗ. Ӗлӗкренех чи сумлӑ профессисен йышӗнче апат пӗҫерекен, тӗрлӗ чир-чӗртен сыватакан тухтӑр тата ял-хуласене хитре кермен ҫӗклекен строитель пулнӑ. Чӑваш Енре иртнӗ ӗмӗрӗн сакӑрмӗш ҫулӗсенчех монолит енӗпе ӗҫлекенсен предприятийӗ йӗркеленнӗ. Унта тимӗр-бетон хатӗрӗсене кӑлараҫҫӗ. Вӗсене СР технологине тӗпе хурса хатӗрленӗ. Ҫапла майпа юпасенчен, хупламалли дисксенчен, плитасен пайӗсенчен ҫыхӑнтарса ҫӑмӑллӑнах ҫурт кӑшкарне пуҫтарма пулать. Ҫӗнӗ йышши хваттерсене те ҫак технологине шута илсе тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та строительствӑпа монтаж ӗҫӗсен хӑйхаклӑхӗ 25% таран йӳнелнӗ. Ку предприятире пластик чӳречесем, алюмини витражӗсем те кӑлараҫҫӗ. Вӑтамран кунта 430 ытла ҫын ӗҫлет. Вӗсем пӗр ҫемье пек килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ӗҫе пӗлсе тата тӗрӗс туса пыни ҫак компание ӑнӑҫу кӳрет. Михаил Игнатьев производство цехӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫул-йӗр туса чапа тухнӑ Дорисс организацие ҫул тытрӗ. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл Раҫҫейри чылай регионта ӗҫлет. Ҫул-йӗрпе строительство комплексӗн чи пысӑк предприятийӗсенчен пӗри шутланать. Ҫулсем, инженери сечӗсем, ҫуртсем тӑвакан Дорисс предприятире 2000 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Паянхи куна илсен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 20 пин тенкӗпе танлашать. Ҫамрӑксене те явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ компанире. Производство кал-кал аталанасси вӗсенчен нумай килнине ӑнланаҫҫӗ пӗрлешӳре. Вӑй хуракансене тӑван килрен аякри Саха-Якути, Мордва республикисене тата Казахстана кайса ӗҫлеме тивни пӑшӑрхантарать. Ку йывӑрлӑх республикӑра ӗҫ ҫителӗксӗр пулнипе ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев предприятисенче ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ.